Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini akan unboxing RAM laptop ya 8 GB. Ini saya mau gantiin buat yang di laptop ini ya. Awalnya ini 4 GB ya. Ini saya buka dulu. Masih satu ya. Masih segel. Ini kita lihat. Ini di task manager aja apa bisa melihat RAM-nya berapa. Ini RAM saya beli itu 8 GB dan DDR3 8 GB DDR3 ya ini. Oke, nah ini isi saya performance isi saya ini cuma 2 GB DDR3 ya. Ini mau saya ganti yang ini, nanti apakah bener. Nah, ini saya beli dapat 8 GB atau tidak. Oke, ini aja kehidupannya RAM-nya berapa ini, udah kepake. Oh, buat hidup aja 87%. Ini cuma buat hidup aja. Kalau mau buat jalan aplikasi gimana, ini RAM-nya masih segel ya, segel. Oke, ini laptop saya matiin dulu. Caranya nanti cuma ini, caranya itu bongkar di mana keyboardnya itu. Karena buat hidupannya sendiri aja udah 87% ya. Laptopnya ini RAM-nya saya buka. Bismillahirrahmanirrahim. Ini RAM saya ini. Laptop dipastikan sebelum memasang itu, laptop dipastikan sudah kondisi mati ya, kondisi mati, dan baterai harus dicabut. Ini posisi masih nyala, ini masih jalan. Agak lama dia. Nah, udah tinggal baterai doang. Nah, udah. Ini kita lepas dulu baterainya, ini taruh sini. Baterai kita lepas. Nah, dilepasnya samping. Nah, gini taruh. Untuk mau apa, ini keyboardnya ini sangat mudah, cuma digini aja. Nah, ini udah lepas. Nah, ini ada, nggak usah dilepas, benernya bisa ini keyboardnya ini. Ini ada 2 slot ya. Nah, yang ini buat RAM semua. DDR3. Oh, nggak bisa, harus dilepas dulu nih keyboardnya. DDR3 bener kan ya? Posisinya nggak pas ya. Jadi paus posisinya ini gini ya.
Ini ada kancingnya, ini langsung ngancing nih dia seperti itu posisinya. Jadi ini nanti harusnya 2 giga sama 8 giga itu ada berapa. Awas, hati-hati ini jangan sampai terputar posisinya. Nah posisinya gini, ini giniin, terus ini gini, ada sini ada kliknya ini, sebelah sini. Kita klik. Anjing. Ya. Bismillahirrahmanirrahim, semoga nyala dan harusnya 10 giga ini, harusnya 10 giga. Coba kita lihat, kalau nggak 10 giga ya Oke. Kayaknya lebih lancar nih. Bismillahirrahmanirrahim. Dan apa yang terjadi ini sudah posisi seperti ini. Nah ini 20% nih memori buat hidup aja, itu benar nih performan. Nah ini 10 giga DDR3. Oke, sip. Pakai cuma berapa ini. Oke, jadi begitu ya caranya ya. Tadi cuma buka di keyboard ini gitu. Oke, terima kasih, selamat mencoba.